Մեր Փրկչին պատուական անունով կը բարեւեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, եւ Աստուծոյ սրտանց փառք կու տանք, որ այս օրհնեալ առիթը ամէն ուրբաթ մեզի կը շնորհէ, կը հաւաքուինք միատեղ եւ Աստուծոյ խօսքը մեր ձեռքին կը սերտենք։ Իրականութեան մէջ ասիկա մեծ առանձնաշնորհում մըն է մեզի, Սուրբ Հոգին իր զաւակներուն մտքերը կը լուսաւորէ, սիրտերը կը լուսաւորէ, խօսքը հասկնալի կը դարձնէ եւ այսպէս իրենները հոգեւոր կեանքի մէջ կ'աճին, առողջ միտք կ'ունենան եւ պտղաբեր կեանքեր ապրելով երրորդութիւնը կը փառաւորեն։ Փառք կու տանք Աստուածաշունչին համար։ Ժամանակ տանք, կարդանք, սերտենք, խորհինք եւ մանաւանդ տրամադիր ըլլանք հնազանդելու։ Տէրոջը շնորհքով կը շարունակենք մեր սերտողութիւնը, Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց 3-րդ գլուխը հասանք եւ 3-րդ համարէն պիտի շարունակենք։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Որպէսզի այս նեղութիւններուն մէջ ձեզմէ մէկը չխախտի, վասնզի դուք ինքնիրեննիդ գիտէք, որ մենք այդ բաներուն համար կեցեր ենք»։ Այս խօսքերով Պօղոս իր մտահոգութիւնը կը յայտնէ, որովհետեւ փորձառութեամբ տեսած էր, որ շատեր լաւ սկսած էին հաւատքի մէջ, ետքը վատ վախճան մը ունեցան։ Առաքեալին մտահոգութեան գլխաւոր պատճառը անոնց ազգակիցներուն կողմէ եկող նեղութիւններն էին, խորհելով որ միգուցէ նորահաւատներուն հաւատքը խախտի ու ետ կուռքերուն դառնային։ Առաքեալը կը յիշեցնէր, որ երբ Թեսաղոնիկէ կը գտնուէր, կը խօսէր անոնց, որ նեղութիւններ պիտի կրէին իրենց հաւատքին պատճառաւ։ Պօղոս եւ մնացեալ առաքեալները չուսուցանեցին, որ քրիստոնեաներ զերծ պիտի մնային նեղութիւններէ, ինչպէս կ'ուսուցանեն այսօրուան սուտ մարգարէները։ Ընդհակառակը, ուսուցանեցին, որ նեղութիւնները ու մեր հաւատքին պատճառաւ խաչը կրելը մեզի համար են։ Մի քանի համարներ կարդանք այս ճշմարտութիւնը հաստատող, Գործք Առաքելոց 14-րդ գլուխին 21-րդ համարը այսպէս կ'ըսէ. Աշակերտներուն սիրտերը հաստատելով, հոս Պօղոս առաքեալ Աւետարանը կը քարոզէր, քաղաքէ քաղաք կ'երթար եւ հոն շրջան մը ետքը դարձեալ կ'այցելէր եւ կը կարդանք 21-րդ համարի մէջ. «Աշակերտներուն սիրտերը հաստատելով եւ յորդորելով, որ հաստատ մնան հաւատքի մէջ, եւ կ'ըսէին, թէ շատ նեղութիւններով պէտք է մեզի Աստուծոյ թագաւորութիւնը մտնել»։ Դարձեալ Երկրորդ Տիմոթէոսի 3-րդ գլուխին 12-րդ համարի մէջն ալ առաքեալը կ'ըսէ, ուրեմն Երկրորդ Տիմոթէոս 3:12. «Եւ ամէն անոնք, որ կ'ուզեն աստուածպաշտութեամբ ապրիլ Քրիստոս Յիսուսով, հալածանք պիտի կրեն»։ Իսկ Փիլիպպեցւոց մէջ ալ համար մը կայ, որ հոն առաքեալը կ'ըսէ, Փիլիպպեցիս 1, պիտի կարդամ 29-էն 30։ «Այն ալ Աստուծմէ է, վասնզի ձեզի տրուեցաւ Քրիստոսի համար ոչ թէ միայն անոր հաւատալ, հապա անոր համար չարչարուիլ ալ։ Նոյն պատերազմը ունենալով, զոր իմ վրաս տեսաք, ու հիմա իմ վրայովս կը լսէք»։ Մեր Տէրն ալ ըսաւ. «Աշխարհի մէջ նեղութիւն պիտի ունենաք, բայց քաջասիրտ եղէք, ես աշխարհի յաղթեցի»։ Յովհաննու 16-րդ գլուխին մէջ կը կարդանք։ Առաքելական ժամանակաշրջանին հալածանքը եւ նեղութիւնները քրիստոնեային համար օտար բաներ չէին։ Անոնց առօրեայ կեանքին մէկ բաժինն էր։ Այսօրուան հաւատացեալները, բաղդատելով առաջին դարու հաւատացեալներու հետ, այսօրուանները թագաւորներ են, սակայն միեւնոյն ատեն շփացած եւ դիւրաբեկ են։ Փոքր նեղութեան չեն դիմանար ու կը սկսին տրտնջիլ։ Անգոհունակ սիրտ մը ունին, որ ունայն բաներու վրայ կեդրոնացած է։ Շարունակենք, 4-րդ համարը կ'ըսէ. «Քանզի երբ մենք ձեր քով էինք, առաջուընէ ձեզի կը զրուցէինք թէ նեղութիւններու պիտի հանդիպինք, ինչպէս եղաւ ալ ու գիտէք»։ Այս համարին մէջ առաքեալը կը յիշեցնէ, որ անոնց կրած նեղութիւնները իրենց հաւատքին համար էին։ Անոնք նոր սիրտ, նոր կեանք ու նոր սկզբունքով, ուրեմն, կը սկսէին ապրիլ, ապրելու սկսած էին, ինչ որ իրենց հեթանոս բարեկամներուն եւ հարազատներուն աչքին խորթ կը թուէր ու դժուարութիւններ կը ստեղծէին։ Առաքելական շրջանին տիրող այս երեւոյթը քրիստոնեաներու մէջ մինչեւ այսօր կը շարունակուի։ Որոշ երկիրներու մէջ ծանր նեղութիւններ եւ որոշ տեղերու մէջ թեթեւ նեղութիւններ։ Երբ անձ մը Քրիստոսի թագաւորութիւնը եւ անոր տէրութիւնը կ'ընդունի ու կ'որոշէ Աստուծոյ կողմը անցնիլ եւ անոր փառքին համար ապրիլ, մեծ կամ փոքր նեղութիւններ պիտի կրէ։ Քրիստոնէական սկզբունքներով ապրող եւ Աստուծոյ խօսքը իր կեանքին չափանիշը որդեգրող հաւատացեալը մեծ կամ փոքր նեղութիւններ կը հրաւիրէ իր կեանքին մէջ, սակայն ան կը յօժարի այդ բոլորին, գիտակցելով, որ նեղութիւնները օգտակար պիտի դառնայ ի նպաստ իր անմահ հոգիին։ Ճշմարիտ հաւատացեալը մնայունը, յաւիտենականը կ'արժեւորէ եւ անցաւորը, ժամանակաւորը կ'անտեսէ։ Այս դիրքորոշումը կեղծ հաւատացեալին մտքին տարօրինակ կը թուի, որովհետեւ ան զուրկ է Սուրբ Հոգիին միջոցով կատարուած մտքի լուսաւորութենէ։ Ուստի անոր սիրտը անցաւոր եւ աշխարհի փուճ բաներու վրայ կառչած ըլլալով կ'ապրի։ Այն հաւատացեալը, որ նեղութիւն չի կրեր, հաւանական է, որ պէտք եղածին պէս Քրիստոսը չի ցոլացներ ու ճշմարտութիւնը չի խօսիր։ Անիկա մէկն է, որ բոլորին ջուրին հետ քալելով, բոլորին հաճոյ դառնալ կ'ուզէ եւ չ'ուզեր որեւէ մէկու մը նեղացնել։ Մէկն է, որ չի կրնար սեւին սեւ է ըսել ու ճերմակին ճերմակ։ Այս պատճառաւ ան նեղութիւն չի կրեր։ Սակայն հաւատացեալը, լսենք Պօղոս առաքեալին խօսքը, որ ինչ կ'ըսէ Հռոմայեցիս 5:3-էն 5, կ'ըսէ. «Եւ ոչ թէ միայն այսքան, հապա նաեւ նեղութիւններու մէջ կը պարծինք, վասն զի գիտենք թէ նեղութիւնը համբերութիւն կը գործէ եւ համբերութիւնը փորձառութիւն ու փորձառութիւնը յոյս, եւ յոյսը ամօթով չձգեր, վասն զի Աստուծոյ սէրը մեր սրտերուն մէջ տարածուած է Հոգւոյն Սրբոյ ձեռքով»։ Անշուշտ, անոնք, որոնք նեղութիւններ չեն կրեր, քաղաքականութեամբ կը վարուին իրենց հօտին հետ կամ շուրջիններուն հետ, բոլորին հետ համաձայնելով, անոնց ջուրին հետ քալելով, բոլորին հաճոյ դառնալով, ասոնք անշուշտ իրենց այս վարմունքը իմաստութեան կը վերագրեն։ Սակայն երբ բոլորս Քրիստոսի ատեանին առջեւ ներկայանանք, հոն յայտնի պիտի ըլլայ, թէ ով է իմաստունը եւ ով է անմիտը։ Մեր Տէրը, սիրելիներ, յստակ ըրաւ, երբ իր հետեւորդներուն ըսաւ. «Եթէ մէկը իմ ետեւէս գալ կ'ուզէ, թող իր անձը ուրանայ եւ իր խաչը վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ, վասն զի ով որ կ'ուզէ իր անձը ապրեցնել, պիտի կորսնցնէ զանիկա, եւ ով որ ինծի համար իր անձը կը կորսնցնէ, պիտի գտնէ զանիկա»։ Մատթէոս 16:24-էն 25։ Այսինքն, այն անձը, որ կ'ուզէ իր անձին համար ապրիլ ու ոչ թէ Քրիստոսի, պիտի կորսուի։ Իսկ ան որ Քրիստոսի համար կ'ապրի եւ իր անձին համար չ'ապրիր, իր եսը ուրացած է, անիկա պիտի ապրի։ Մեր Տէրը «Խաչը վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ», ըսաւ։ Ի՞նչ է խաչը, որու ակնարկեց մեր Տէրը։ Խաչը քրիստոնէական սկզբունքներով ապրելու եւ Աստուծոյ խօսքը մեր հոգեւոր ու բարոյական կեանքին որպէս չափանիշը ընդունելու հետեւանքով մարդոցմէ եկած նեղութիւններն են։ Ասոնք մեր խաչերն են։ Այդ մարդիկը կրնան բարեկամներ, ազգականներ, մինչեւ իսկ տան անդամներէն ըլլալ։ Կը նշմարենք, որ առաքեալը Թեսաղոնիկէի նորադարձներուն անկեղծութեամբ կը խօսի, առանց անոնցմէ ծածկելու ճշմարտութիւնը։ Կ'ըսէ. «Ձեզի կը զրուցէինք, թէ նեղութիւններու պիտի հանդիպիք»։ 5-րդ համարը շարունակենք. «Ասոր համար ես ալ չկրնալով աւելի համբերել, մարդ ղրկեցի ձեր հաւատքը գիտնալու, որ չըլլայ թէ փորձողը ձեզ փորձած ըլլայ եւ մեր աշխատութիւնը պարապ ըլլայ»։ Նախապէս ըսած էր. «Չկրնալով աւելի համբերել, աղէկ երեւցաւ մեզի», կ'ըսէ, յոգնակի խօսքերով կ'արտայայտուի։ Իսկ այստեղ կ'ըսէ. «Ես ալ չկրնալով աւելի համբերել»։ Առաքեալը անձնապէս իր սիրոյ զգացումները կը յայտնէ եւ մտահոգութիւնները կ'արտայայտէ։ Ան կ'ուզէր գիտնալ, եթէ Թեսաղոնիկէի նորադարձները հաստատ էին իրենց հաւատքին մէջ, թէ ոչ խախտած էին։ Կ'ըսէ. «Ձեր հաւատքը գիտնալու»։ Այսինքն, Աւետարանին ճշմարտութիւններու առնչութեամբ ինչ որ լսած եւ ընդունած էին։ Պօղոս արդարացի պատճառներ ունէր մտահոգուելու, որովհետեւ իր ծառայութեան ընթացքին ականատես եղած ու լսած էր իրեն ծանօթ անձերու մասին, որոնք Քրիստոսը ընդունած, շրջան մը խանդավառ կը քալէին հաւատքի մէջ, մինչեւ իսկ ծառայութիւն կը մատուցանէին, սակայն հաստատ չմնալով հաւատքի կողմանէ նաւակոծութիւն կրեցին։ Կրնանք կարդալ Առաջին Տիմոթէոս, առաջին գլուխ, 18-էն 20 համարները։ Այս պատուէրը կ'աւանդեմ քեզի, իմ որդեակս Տիմոթէոս, քու վրայովդ առաջուընէ եղած մարգարէութիւններուն համեմատ, որ որոնցմով պատերազմիս այն բարի պատերազմը, եւ ունենաս հաւատք ու մաքուր խղճմտանք, զոր մէկ քանիները իրենցմէ մէկդի ձգելով նաւակոծութիւն կրեցին հաւատքին կողմանէ։ Եւ անունները կու տայ 20-րդ համարին մէջ, որոնցմէ են Հիմենոս ու Աղեքսանդրոս։ Նաեւ Գաղատացւոց մէջ ալ համար մը կայ։ Այնպէս որ այս մտահոգութիւնը ունենալով, առաքեալը իր նամակներուն մէջ բազմիցս կը զգուշացնէ ու կը պատուիրէ հաւատքի մէջ հաստատուելու։ Այնպէս որ ծայրահեղ կալվինականներ լաւ պէտք է սերտեն Աստուծոյ խօսքը։ Հոս, որ կարդացինք, եւ ունենաս հաւատք ու մաքուր խղճմտանք, զոր մէկ քանիները իրենցմէ մէկդի ձգելով նաւակոծութիւն կրեցին հաւատքին կողմանէ, շատ յստակ է։ Բնագիրը հայերէնը մէկդի ձգելով կ'ըսէ, բնագիրը կ'ըսէ ἀπոսամենի։ Ἀπոսամենի կը նշանակէ բան մը մէջս է, ես իմ ազատ կամքովս դուրս կը հանեմ։ Եւ հոս կ'ըսէ հաւատքի կողմանէ նաւակոծութիւն կրեցին։ Նաւակոծութիւն կրեցին։ Այսինքն, հաւատքի կողմանէ նաւակոծութիւն կրեցին, ասիկա անապաշխար մարդոց չ'ակնարկեր։ Ասոնց Տէրոջ հետ կը քալէին, հաւատք ունէին, նաւը կը քալէր, սակայն ընկղմեցաւ, իրենցմէ մէկդի հանեցին հաւատքը։ Եթէ Տէրը կամի, գալ կիրակի այս նիւթը պիտի շարունակենք եւ ձեզի բազմիցս համարներ պիտի բերեմ, որ կը հաստատեն այս ճշմարտութիւնը, թէ հաւատացեալը պէտք է հաստատ մնայ եւ ոչ թէ ինչպէս կ'ուսուցանեն, ըսելով, եթէ մէյ մը շնորհքի ուռկանի մէջ բռնուիս, ալ դուրս չես կրնար ելլել, նոյնիսկ եթէ ուզես դուրս ելլել։ Ասիկա հակասուրբգրային ուսուցում է։ Այնպէս որ առաքեալը, եթէ հաւատար այդպէս, այս պատուէրները պիտի չտար։ Պիտի չըսէր «հաստատ կեցէք», քանի որ օթոմաթիք ինքն իրեն պիտի հաստատուի կամ ուզէ չուզէ։ Մինչդեռ ճիշդ հակառակն է։ Առաքեալը մտահոգուած էր Թեսաղոնիկէի նորահաւատներով։ Ասքանով բաւարարուինք, Տէրը ձեզ օրհնէ եւ հաւատքի մէջ օրէ օր հաստատէ եւ ձեր կեանքերը պտղաբեր դարձնէ իր փառքին համար։ Ամէն։